Abarai ao ao naboigo abaibori nigo besokirie na kogikeria ebikora bi'abanto goitwa ebi biabeire bikororokana ase amatuko a bwango iga, abanto bagoitwa ase chinchera chi'obotutukanu anene nabanto baria batamanyiri. Ababwatani be chikanisa nabarabwo nigo nabarabwo besokirie kegima na kogikeria eng'ana eye iga ase bono abaibori baborigwe gokwanera abana babo, naboigo kobaegeria chimbwa chingiya Eng'ana enene gochia ase abasae nokwerita korwa ase ebikora bi'obosaria. Gokwana chingaki echio boigo abarai abaiga b'ekanisa nigo baboririe abaibori koba ang'e nabana babo anene chingaki echi iga bare ase omotimoko omotambe, buna tokomanyigwa nomoriko oito Gilbert Kobi. Goetera nebikorwa bi'abanto kwerusia obomoyo na abande goitwa, omong'uso oyo iga gwasereirie oborendi bw'abange. Abarandia barenge ase omoyega oyomo aase omopaka obomanyi na Gusii ase ensemo ya Kiango nigo bagikeirie ebikorwa ebi iga. Oboiti obo goetera amang'ana ya Kristo tetakeirie oboiti, takeire egento gekorokwa omorembe. Omorembe noro toganetie, ekiagera chingaki echi chiabeire chinkong'u, abanto baonchorerie batige goita abanto bande, erinde naintwe totware omorembe, ekiagera omorembe noro tokorigia. Igo oboiti tari gento ki'eng'encho. Ase Ebibiliko egoteba ng'a ogoita nekebe, na oyogoita nigo akonyora chirana, obogima bwaye mbori gochia bwagenderera. Ekiagera ere oitire. Koreng'ana nabarabwo ogoita gose korusia omonto obomoyo na obogima aire amo na Nyasae nkobwate egesusuro egetindi. Nyasae nere nkorware egesusuro, ekiagera ekero ase abanto omonto oria ogoita, ekiagera oise korigereria nyore Daudi naitete Uria akaira mokaye, goetera goetera egesusuro keria aetwe, Nyasae naruete egesusuro omwana omotang'ani banyorete na moka Uria naitetwe. Mwana oyio tachieti abe omwana oyio nasirete. Ekiagera korwa omochakano Abel, Kaini nigo aitete Abel, akanyora egesusuro. Igo naintwe oyogoita gakonyora egesusuro, egesaku kiaye nkeriko gochia kiagenderera buya, igo abanto baito batige goita, basoe ase chikanisa, basabe Nyasaye, oyomo abaseseni, erinde banyore ogotooreka, togende igoro. Abande nigo basabire oborendi gokinigwa, erio gokeania ebikorwa bi'oboiti goetera nase eserekari kobeka oborendi bw'ekerengo kia igoro. Eserekari yaito yare gwancha yagotoa security abanto baito bakure ase ase ebinyoro ime. Ase eng'encho tobwate security enyinge gochia ase ebinyoro ekiagera abagambi bakoba atambe, abasikari bakoba atambe, bono omonto okonyora buna akorwa gose korwa gose mogonga, goika ase etaracha onye oiterwe ororo. Igo ngosaba omonto omogwasi intwe Murkomen are gwancha arue ase eserekari erinde abanto baito mbakora ki? Mbakwa ekiagera abanto baito bakure abange goetera enchara yarire abana. Bono omonto akorore ng'a nabwate konde agatoka kao, omonto okora ki? Ocha ogosa ogoita, ekero agoitire, bono naende otama takomanywa. Lakini ase ekebibiria, teri goteba monto aitwe, omonto ago ebibiria egoteba ng'a oria ogoita omonto tiga akore ki? Tiga asaberwe ekero akore ki? Aonchorerie ekero aonchoreirie, ege nere omonye Nyasaye, atige atige amang'ana akonya goita abanto chinchera. Abagambi nabarabwo nigo baragire ekiara ching'encho chi'abana bagokina amo nobotumeki obobe bw'amariogo y'ogotindia. Kwanera omwana ase enchera enyororo, abana ogochia gokwana banywe esumo. Eki mwaka bakora gento ki? Ntotagete gosiria obogima, tabatarire nabasaba. Ntotagete gosiria obogima. Abana aba kwanera, baria more chibiombe bie chikwaya, kwanera abana. Baria more ebiombe bi'abarisia, kwanera abana. Egekogera ogochia komotebia ng'aki baminto, moturi na Meleka nabamo, ntori konyuomera. Nagoteba ng'a moturi agwete ng'umbu, nkwamboka ore amache, inche nachire bwone. Esoro yabeire enyinge, na etumbato nere bakare kobeka aba. Moiso onde rinaete taa, inche omanyete emiaka yabeire emenge. Bono naroche ekebuesi omoerio, naroche ekebuesi, enyasore yabeire enyinge. Mogambi tagocha komanya kera omochie ekebuesi kere. Ana ng'ora ase ense eria enkwana, tokonye abana aba. Kobwaterana egati y'abaibori, naboigo baria bakoreta oborendi na okorache konyara koba gogokinia egesaku getabwati ogosoanania gose okogosigwa kw'oborendi bwabo. Nkoriboteria getembe korwa ase ensemo ya Kiango ase omopaka o Bomanyi amo na Gusii, ime ya Bomachoge bora bw'ecounty ya Kisii amarieta nenche Gilbert Kobi.